Үтүө күнүнэн Боотулуу нэһилиэгин уонна Көтөрдөөх учаастагын олохтоохторо, ытык мааны ыалдьыттарбыт, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнинэн уонна балаҕан ыйын 27 күнүн көрсөр Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит! Ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык мааны ыалдьыттарбытын аҕыс айан аартыкта улуу тумуллаах, талах арыы киэргэллээх, дьэдьэн отон дыргыйар мүөттээх ыраас салгыннаах, үрдүк мас күлүмүрдүүр уулардаах, көлүйэлиир күөллэрдээх, күн былыргаттан күн бүгүнүгэр диэри дьону-сэргэни бэйэтигэр тардар дьикти күүстээх салгыннаах ураты дойду Боотулуу нэһилиэгэр Көтөрдөөх сиригэр уотугар уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Саха тылын сүмэтин, талба талааннаахтарын, уран тыл маастардарын, айылҕаттан айдарыылаах улуу дьон уутуйан үөскээбит Боотулуу нэһилиэгэр үктэммиккитинэн саха хуорун мандарын бүтүн аан дойдуга тарҕатар Боотулуу нэһилиэгин кыыһын Көмүлүөк фабрика төрүттээччитэ Ольга Григорьева сахалыы иһититтэн саха сиэринэн арыылаах алаадьыннан айах тутабыт. Улууспут баһылыгын үлэтин былаанынан Эбэ уҥуоргу нэһилиэктэр айан суолларын оҥоруутун үлэтэ ситиһиилээхтик, тэтимнээхтик бара турар. 2015 сылтан туруорсан республика уонна олохтоох бюджеттэн үбүлэнэн уопсайа 191 мөлүйүөн 427 тыһыынчалаах улахан үлэ ыытылынна. Боотулуу нэһилиэгин Көтөрдөөх учаастагын икки ардыгар 12 километр 950 метрэлээх суол күн бүгүн оҥоһуллан бүттэ. Күндү бар дьоммут, бүгүҥҥү күҥҥэ үөрүүбүтүн үрдэппит, саҥа айаммыт суола этэҥҥэ буоларын туһугар үрдүк мэҥэ халлаан үрүҥ тыыннаах тоҕус үтүө айыыларыгар аан ийэ дайды аламаҕай иччилэригэр алгыс тылын тиэрдэригэр бар дьоммутун арчылыырыгар алгыырыгар көрдөһүөххэйиҥ. Айылҕаттан айдарыылаах киһибититтэн Миронов Ким Васильевичтан. Нөрүөн нөргүй буолуохтун, ыраахтан чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык мааны ыалдьыттарбыт уонна бу Боотуу нэһилиэгин Көтөрдөөх учаастагын дьоһун мааны туруу үлэһит дьоно-сэргэтэ. Бу бүгүн көбүс көнө сабыс саҥа суол Боотулууттан Көтөрдөөххө тыргыллан кэлбит үөрүүлээх күнүнэн барыгытын уруйдаан-айхаллаан тураараммыт бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ үөһээ үрдүк айыыларбыт алгыстаах санааларын түһэрэн иҥэриниэҕиҥ доҕоттор. Үрдүк мэҥэ халлаан үөһэ кирбиитигэр олохтоох, үкэр куйаас тыыннаах, үүс аас олбохтоох, үүт көлүөк төллөөх үрүҥ аар айыы тойоммут. Үҥэр сүгүрүйэр үтүө санаалаах, Үөһэ үрдүк айыларбыт барахсаттар. Эрэкэ-дьэрэкэ оҕолордоох, ойуу-бичик уолаттардаах, аһыныгас амарах санаалаах, аан айылҕабыт иччитэ, аан алаахчын хотун эдьиийбит. Уонна бу ытык мааны сир көтөрдөөх иччилэрэ. Уонна айан суон аартыгын иччитэ. Эһиэхэ барыгытыгар Уруй Айхал! Айхал Мичел! Күөгэл Мусхал! Алыс! Биһиги арҕаһаттан тэһииннээх аһыныгас санаалаах айыы-хаан аймахтара, көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэс санаалаах күн өркөн уустара Эһигиттэн үҥэн-сүктэн туран көрдөһөн ааттаһан эрэбит. Эһиги сырдык, ыраас, сылаас тыыҥҥыт биһиги өйбүтүн-санаабытын ыраастаан, өр баттык санааларбытын киэр кыйдаан, ийэ куппутун бөҕөргөттүн, салгын куппутун сааһылаатын, буор куппутун бухатыттын. Эһиги алгыстаах санааҕыт биһиэхэ уу дьулайбытынан киирэн, сүрэхпитигэр сөҥөн, куппутугар-сүрбүтүгэр иҥэн, уһун сылларга арчылыы араҥаччылыы сырыттыннар. Аллараттан аргыар аргыйбатын, үөһэттэн үргүөр үргүйбэтин, иэримэ дьиэбитигэр ил ээр олохсуйдун, дьол соргор уйаланнын, алаһа бараан дьиэбитигэр Тумуу тумуннун, ыарыы алласпатын, дьаҥ-дьаһах дьалта хаалтын диэн эһигиттэн үҥэн-сүктэн көрдөһөбүт, ааттаһабыт. Эһигини ытыктыырбыт, эһиэхэ сүгүрүйэрбит бэлиэтин аал уоппутун айах тутан, аһатан, маанылаан эрэбит. Аал отум иччитэ бырдьабытык хатан тимириэ, аан уххан кыырык төбө, күл суорҕан көмөр тэллэх төлөн айах. Үс саха үөскүөҕүттэн, түөрт саха төрүөҕүттэн урааҥхай сахалары биһигини быттыккар хонноххор сытыаран, уһун сылларга, үгүс үйэлэргэ Итиигинэн илгийэн, сылааскынан угуттаан, арчылаан, араҥаччылаан кэлбиккэр биһиги эйиэхэ махталбыт муҥура суох. Уонна бу өбүгэлэрбит барахсаттар бэйэ-бэйэлэрин күндүлэһэр маанылаах астарынан, арыылаах алаадьыннан айах тутан, аһатан, маанылаан эрэбин. Үөрүҥ, көтүҥ, күлүм аллайыҥ, бичик аллайыҥ. Бэттэх көрүн мичик гыныҥ, антах көрүн ымах гыныҥ. Уонна бу уордаах дьөһөгөй айыыта маанылаах оҕото Сыспай сиэллээхпит үрүҥ сиэлинэн кэҥэрдии сытын таһааран ыраастанлахпыт буолуохтун. Үөрүҥ-көтүҥ, күлүм аллайыҥ, бичик аллайыҥ. Сыспай сиэллээхпит уохтаах кымыһынан эһигини утаххытын ханнаран, күндүлээтэҕим, маанылаатаҕым буолуохтун. Дьэ уонна бар дьоммор эһиэхэ анаан Айхаллаах алгыспынан аатаҕым, тускуллаах тойукпун туойдаҕым буолуохтун. Айан суолун аартыгын иччитэ, эн уһун сылларга, үгүс үйэлэргэ Көтөрдөөх нэһилиэгин дьонун-сэргэтин ыарахаттарын чэпчэтэн, ыраахтарын чугаһатан, абырыы, туһалыы турар. Хаһан даҕаны саахалланар, эмсэҕэлиир буолумаар. Эн үгүс үйэлэргэ бу Көтөрдөөх нэһилиэгин ыччатын, дьонун-сэргэтин уйгулаах олохторун тупсара, уһанса тураар диэн саха малыптаах тылынан ааспатарахпар гына алҕаатаҕым буолуохтун. Бар дьоммун эһигини үөрэ туум дыргыл сытынан ыраастаан арчалаатаҕым буолуохтун. Үөһэ үрдүк айыларбыт барахсаттар эһи диэки үтүө харахтарынан көрдүннэр, эһиэхэ кэрэнирэ кэрэһэлээтиннэр, үтүөнүрэ төркөлөөтүннэр. Эһиги олоххутугар, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар үтүмэн үгүс үөрүү-көтүү, ситиһии аргыстаһа сырыттын. Дьиэ кэргэҥҥитигэр ил-эйэр олохсуйдун, дьол-соргур уйаланнын. Үөрүҥ-көтүҥ, дьол-соргу тосхойдоҕо буолуохтун, саргы-дьаалы салалыннаҕа буолуохтун, барыта этэҥҥэ буоллун. Үлэ-атыгар хамнаскытыгар үтүмэн үгүс ситиһии тосхойо туруохтун, барыта этэҥҥэ буолуохтун. Дьэ, уонна күндү доҕоттор, биһиги үөһээ үрдүк айыларбытыгар өрүүтүн махталлаах булуохтаахпыт. Ол сиэринэн өссө төгүл бүгүҥҥү үөрүүлээх күнү бэлэхтээбиттэригэр үөһээ үрдүк айыларбытыгар Уруй Айхал! Айхал Мичел! Уруй Туско! Уруй Туско! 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 Дом! Болҕотон болҕомтоҕо иһин махтал. Нэһилиэк олоҕор дьонугар-сэргэтигэр бу саҥа уһун көнө суолбут өр сылларга сайдыыны, уйгуну, быйаҥы аҕаллын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Суол арыллыытын өрөгөйдөөх түгэнин аалай кыһыл лиэнтэтин быһан айан суолун арыйарга ыҥырыллаллар. Поскачин Владимир Семенович, Үөһээ Бүлүү улууһа. муниципальный район аҕа баһылыга. Миронова Тамара Никифоровна, Үөһээ Бүлүү улууһун муниципальный дорожный фондатын салайааччыта. Андреев Александр Иванович, Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальный оройуон баһылыгын солбуйааччыта. Поскачин Александр Семенович, Боотулуу нэһилиэгэ муниципальный тэриллии баһылыга. Семенов Иннокентий Николаевич, Тонга ББК хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ салайааччыта. Боотулуу Көтөрдөөх хайысханнан саҥардыллыбыт айан суола арыллыбытынан уруй! Суолу туппут Тонга ББК тэрилтэҕэ айхал! Муниципальный суол тутуутун үбүлээбит улууспут салалтатыгар, баһылыкпытыгар Владимир Семеновичка махтал! Маҥнайгынан саҥа суолунан айанныырга чиэс бэриллэр Көтөрдөөх нэһилиэгин ыччаттарыгар, үлэһит үтүө дьонугар, ытык мааны ыалдьыттарга айаннаан алгыстаах айан артыга аһаҕас, кэрэҕэ сырдыкка сайдыыга сирдии турдун! Бүгүн үөрүү, бүгүн өрөгөй, улууспут хоту өттүгэр сытар Сургуулук, Боотулуу, Көтөрдөөх олохтоохторо, хас эмэ сыл ыраҥастыбыт баҕа санаалара бүгүн туолла. Суол баар буоллаҕына, сайдыы баар. Суол киһи олоҕор күн боппуруос. Бука барыгытын саҥа суол арыллыбытынан ититик истинник эҕэрдэлиибит. Саҥа суол сайдыы саҕахтарын арыйа турдун. Уруй! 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 Саҥа суол арыллыытын кыттыылааҕынан буолла уонна маҥнайгынан айан суолунан айаннаатан Көтөрдөөх учаастагын олохтооҕо республика улуус чемпион тракториһа, норуоттар доҕордоһуулара, Үлэ албан аата орденнар кавалердара, Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, механизатор Николай Михайлович Максимов. Саҥа суол сайдыы саҕахтарын арыйа турдун! Ура! Суол бар буоллаҕына сайдыы бар! Бүгүн Көтөрдөөх олохтоохторун хас эмэ сыл ыра оҥостубут баҕа санаалара туолла! Ура! Күндү доҕоттор, эһиэхэ ылбаҕай ырыаларын бэлэхтииллэр Боотулу сынньалаҥ киинин коллективын үлэһиттэрэ. Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Поскачин Владимир Семеновичка. Күндү Кырдал олохтоохторо Тумгу Улга тэрилтэ үлэһиттэрэ Үөһээ Бүлүүнэн барыытын бу билэ күнүнэн Кырдьык куула арыллыбыт күнүнэн бэйэм ааппыттан уонна дьаһалта аатыттан Лидия Кристинович арыллыыга буолла. Бу хаһан даҕаны кыылы курдук ханааччыта бастаан ханырбытыгар ханаабыт даҕаны кыайыы курдук этэ гынан баран Боотуру уһуулу кыайан бараммыт, онтон хайдах да алгыы барахсаакпыт, курдуутун уһуол тиийиэхтээх диэн ханааччы турбута. Онтон былаан диэн көтөрдөөҕүн хайдах тиийэбит диэҥҥэ элбэхтэ токуйдаан, токуйдаан, токуйдаан былыргы уһуулунан, кыһыҥҥы уһуулунан диэн буолта, кылыччыман кылынан барыахха диэн буолта, эргий буолбутан көрдөһөччү, манан быһа барыахха сиинэн диэн баһары ылыппыт, ону полигон оҥотторон бараммыт, бу икки сылынан, икки сыл курдук үс сыл этэ, үс сыл үс икки сыл үс сыл толору ботахта. Үс сылынан үс сайын үсүгэ үллэ тиэхсээхтик үллэри бүтэрдилэр. Үрдээх ыарахан туохтары көрсөннөр буһаллары аастылар бэйэлэринэн үлэһиттэринэн, муударайдарынан уонна хата ньоҕой оҕото сүньоҕой диэн курдук үлэлээннэр. Уонна салайааччылара Дмитрий Николаевич, Дороган Семенович эмиэ үрдээх үлэлээн үлэлээн кэллилэр. Манна үбү-харчыны булаайымматтан эмиэ улуус өттүн элбэх барда. Оттон оһолуона биһиги Тамара Егоровна көмөһүн оҥостуохтаахпыт. Бу сууннаһалаайаччытыгар куораттан тиэргэнин барытын ыытан, сөпкө түбүгүн оҥороннор, өттүгэр хаччыларын лууру буоланнар уонна тиэхиньикэни сүдү көрөр буоланнар бу бу кылынна. Туристуу ахсаанна кыллыбатах буол. Оннук тиэргэнибитэ үлэлээх. Билигин хулгулук бутурар. Хулгулуку бу проект ыга бэлэм. Онон эһиргиттэн үп-харчы көрүннээх хулгулуктан уһуол эмиэ тиийиэхтээх. Бу эйиэхэ барыбын. Онон дьэ улахан кыайыыннан барыбытын сылдьан аргыйыбын кылыллар. Ол диэн олох туһунан, ол диэн олох хаама биир тутааҕа буоллаҕа. Онон манна баар бары көтөрдөөхтөрү, боотуруулары, үөһээ үлэлэри барыбытын өссө төгүл аргыйбыт буолла, этэҥҥэ, оруобай, дьоллоох угулаах буолуо диэн баҕа киирдэ. Билигин дьэ махтал хайан да баар буолуохтаах. Онон дьэ улахан махталы билигин куттарбах буолла. Наҕараадалар. Грамотой главы Республики Саха-Якутия награждается Поротова Валентина Петровна за вклад в социально-экономическое развитие республики и многолетний добросовестный труд. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев. Благодарственным письмом Министерства транспорта и дорожного хозяйства Республики Саха-Якутия награждает Семенову Иннокентию Николаевичу. Приказ Министерства транспорта и дорожного хозяйства Республики Саха-Якутия от 23 сентября 2021 года за номером 11137 о награждении почетной грамотой Министерства транспорта и дорожного хозяйства Республики Саха-Якутия за многолетний добросовестный труд, высокий профессионализм, вклад в реализацию комплекса мер, направленных на повышение эффективности работы дорожного хозяйства, приказываю наградить почетной грамотой Министерства транспорта и дорожного хозяйства Данилова Егора Марковича, машиниста погрузчика КАМАЗу от ООО «Тондо ВВК». Почетной грамотой Министерства транспорта и дорожного хозяйства Республики Саха, Якутия Воронина Романа Иннокентьевича, машиниста бульдозера Тонго ВВК. Почетной грамотой главы муниципального района Верхневилюйский улус район награждается Семенов Иннокентий Николаевич, генеральный директор Тонго ВВК, за развитие дорожной отрасли Верхневилюйского улуса и в связи с завершением дорожно-строительных работ и вводом объекта строительства автомобильной дороги Балтуму-Петербург Верхневилюйского улуса Республики Саха-Якутия. Почетной грамотой главы муниципального района Верхневилюйский улус район награждается Поскачин Герасим Семенович, главный инженер Тонго ОВК. За вклад в развитие дорожной отрасли Верхневилюйского улуса и в связи с завершением дорожно-строительных работ и вводом объекта строительства автомобильной дороги Батулу-Кадардах Верхневилюйского улуса почетной грамотой главы муниципального района награждается Сафронов Иннокентий Ильич, водитель КАМАЗ Тонго ВВК. Почетной грамотой главы муниципального района награждается Иванов Тихон Иванович, машинист экскаватора. Почетной грамотой главы муниципального района награждается Дмитриев Юргун Захарович, водитель КАМАЗ Тонго ВВК. Почетной грамотой главы муниципального района Верхневилюйский улус район награждается Андреев Егор Федорович, водитель КАМАЗ. Почетной грамотой главы муниципального района награждается Болгаров Илья Прокопьевич, машинист бульдозера. Почетной грамотой награждается Тимофеев Ростислав Станиславович, машинист дорожного катка Тонго ВВК. Почетной грамотой награждается Сидоров Семен Михайлович, водитель КАМАЗ Тонго ВВК. Благодарственное письмо главы муниципального района Верхневилюйский улус район вручается Герасимову Анатолию Егоровичу, водителю КАМАЗ. Благодарственное письмо вручается Алексееву Ивану Ивановичу, водителю КАМАЗ. За вклад в развитие дорожной отрасли Верхневилюйского улуса и в связи с завершением дорожно-строительных работ и вводом объекта строительства автомобильной дороги Батулу-Кадырбях благодарственное письмо главы муниципального района вручается Золотареву Ивану Ивановичу, машинисту автогрилгера. Эҕэрдэлииргэ тыл барар. Ишите бу бары награда бу эҕэрдэлиибин. Ата киһи награда угар илии буолбутах. Дьон угар илии уонна аҕалаары ган ба эһиги үлэҕитин аны билиэсээбиттэрэ билиэсээбиппит дьонна үлэлээх диэн этэбин. Ол үсүтэ үсүтэ бу наҕараадалар да кэлэ да баар буолла. Öyle буолар. Күндү доҕоттор, эҕэрдэлииргэ тыл барар. Үөһээ Бүлүү улууһун муниципальнай дорожнай фондатын салайааччытыгар Миронова Тамара Никифоровнаҕа. Убастабыллаах Көтөрдөөх нэһилиэгин олохтоохторо, Боотулуу нэһилиэгин олохтоохторо уонна саамай кылаабынайа бу Тонго ВВК үлэһит дьонноро эһигини бу түмүктээх үлэҕит ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн, түмүктээх үлэҕит түмүктээх буолбутунан бу улуус дьаһалтатын аатыттан Владимир Семенович эмиэ эппитэ, мин эмиэ бу улуус дьаһалтатын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кыраһа туохтаан маннык наһаа ыксаамаҥ уһун соҕус кыраһа оҕустук бу суол тутуутун улууска буолбут историятын кэпсиэм кыраһа оҕустук уһаппакка аан бастакыннан бары билэҕит манна кырдьаҕастар өйдөөбүккүт буолуо билэргит буолуо Владимир Семенович баһылыгынан талыллан баран нэһилиэккэ да кэлэ сылдьыбыт буолуохтаах. Бу эһиэхэ суолбутун оҥотторуоҕум диэбитин үгүс өттүгүт кырдьаҕас өттүлэрэ итэҕэйбэтэх буолуохтааххыт. Ол гынан баран баһылык буоларыгар туруоруммут сыалын соругун бу Владимир Семенович улуус баһылыгынан үлэлиир кэмигэр отой сүр дакаастаата. Көтөрдөөх нэһилиэгин олохтоохторо улаханнык билбэккит буолуо, ол кэмэн 2015 сыллаахха Боотулууга дылы суол кэлбитэ. Ол кэнниттэн 2016 сыллаахха Майга дылы суол тиийбитэ. 2017 сыллаахха 2017 сылга уонна 2018 сылга тутуллан Далырга дылы суол тиийбитэ. Инньэ гынан бу уҥуоргу нэһилиэктэр ити аата оҥхойдор, маайдар, мэйиктэр, далырдар ити быыһыгар Трудовой диэн учаастак баар, боотулуулар, көтөрдөөхтөр билигин иномарканнан улуус киинин кытта улуус киинигэр трассыга сылдьар буоллугут уонна дальше билигин массыынанан Дьокуускайга өссө дальше да барыахпытын сөп. Онон бу былааннаах уһуннук, это былааннаахтык үлэ түмүгэ. Итини таһынан эбэ анараа өттүгэр Кэнтик, Балаҕаннаах нэһилиэктэригэр эмиэ билигин суол оҥоһуллан Ото киһигэ быстыбакка массыына, матасыыкыл бөҕө айанныыр. Ити мин эппит суолларбытын туох баарын барытын Тонгуо ВВК тэрилтэтэ оҥордо. Онон бу тэрилтэ тэриллиэҕиттэн ыла бу улуус социально-экономическай сайдыытыгар, нэһилиэнньэ туруктаах буолуутугар уонна эһиги олоххут тупсарыгар кылаата сүрдээх улахан. Онон өссө төгүл Тонгуо ВВК коллективын эҕэрдэлээн биэриэххитин наада. Уонна бу тэрилтэ быйыл юбилейдаах сыла. Онон Тонгуо ВВК үлэһиттэригэр уруй айхал! Эҕэрдэлииргэ тыл барар Тонга ВВК хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ салайааччытыгар Семенов Иннокентий Николаевичка. Бүгүн икки даҕаны үөрүүлээх күн буолуо. Биһиги күүһүрүллээн киэһэн атыгыйбат бастаан санаабыт итик улахан баҕайыта. Төрүт көрдүк кэлии диэххэ барыта уу бадараан маарга туруонан барааччы диэккэ биһиги санаалаахпыт. Онон мин махтаныам этэ бу биһиги туох баар үлэһиттэрбэр Бу кинилэр күүстээх санаалаах буоланнар, сатабыллаах буоланнар, кинилэр баҕа санааларын уонна кыахтарын, тулуурдарын уонна туох сатабылларын ууран тураннар үчүгэйдик үлэлээннэр бу көмүс көнө олох ыппыт курдук буолгунан кэллибит. Онон мин бастаан туран бу Томполука бары үлэһиттэригэр бэйэм махталбын тиийиэхпин баҕарабын, бииргэ да Уонна уолана бу бу буолу оҥорору тэрийбит, үҥсүү оҥорбут бу уус суолтаалаан бу проектаннарга, бу дорожный фонд үлэһиттэригэр баҕарарыгар бэйэм истиҥ махталбын тиэрдэбин. Ол да бу суол диэн хайдыы төрдө, онон бу суол баар буоларыгар бу барыбыт кылаата улахан, ол да биир киһи бу манна хайдах даҕаны, манна хайдах даҕаны тохтообот, онон бары кыттыстахпытына, өйбүтүн-санаабытын тутахпытына бу суолу оҥордубут. Ол кэннэ огунама дальше буһуона хайдыы кэлинни. Онно олох халҕанар, онон дии-дии баҕаран туран мин ийэҕэ бартыгар бэйэм махталбын тиэрдэбин. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Боотулуу нэһилиэгэ муниципальнай тэрилии баһылыгар Поскачин Александр Семеновичка. Ытыктабыллаах Үөһээ Бүлүүлэр, Боотулулар, Көтөрдөөхтөр, Тоҥуо ГУВК үлэһиттэрэ, улууспут баһылыга Владимир Ильич барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиилии истиҥ эҕэрдэлиибин! Биһиэхэ оттон кыдьык үөрүүлээх күн бу. Уол киирбитэ бу Боотулууттан Көтөрдөөххө диэри хайдах уол этэ диэн ото бу үнүр WhatsApp-ка ыыппыт айах ыллаата. Китэн чугун биир ыллаахха эминэ Дьулустаан устубут ролига баар деді оҕолор. Хайдах курдук эрэйинэн Боотулууга тиийэллэрэ, күөстэрин тылыгар диэн ууну кэһэн тиийэллэр этэ. Ол билигин уже олохтоото бу инновациянан эрэ тиийдэ, 10 мүнүүтэннэн кииргэлэр манна Боотулууттан. Бу көтөрдөөхтөр абыраннылар уже. Балыыһаҕа эмтэнэ бараллар, укуолларын көтөрдөөххө олороллор уонна баран кэлэннэр боотулууларны укуоллаллар. Маҕаһыыннарыгар имэ наадыйаллар даҕаны элэс гынаннар ылаллар. Онон то бу билигин то үөһээ Бүлүүгэ уол үрдээн тутулла турар. Элбэх ити уһун суол тутулунна, атын улуустарга холоотоххо. Оннуттан элбэх тэрилтэ тэрилиннэ. Элбэх чааһынай киһи үлэлиир, үлэлэннилэр, хамнастаннылар. Олортон хаамай бастаан тэриллибит ото бу били федеральнай туох Бүлүү автодортан ураты бу муниципальнай уолу оҥорорго тэриллибит тэрилтэ ото бу эһиги Тонго ВК буолар. Эһиги аҕалаабыккыт, тэриллэҥҥит, улахан уолу бу Боотур уолун туппуккут. Онтон ыла ити кыра тэрилтэ, эһи курдук тэрилтэлэр эмиэ элбэх тэрилтэ тэриллэр. Үлэлии сылдьаллар, элбэх уота хамнастана сылдьаллар мантан. Бу уол обслуживаниетыгар эмиэ үлэлииллэр, кыһыннары айаннар, уолар астааһыҥҥа чааһынай дьон дайоннор. Онон үрдээх бу уол тэтимнээхтик тутулла турар. Улууспут баһылыга былаанынан онтон Хугулукка диэри оҥоһуллуохтаах, уол алгы уонна Тамаҥаска диэри, уонна атын даҕаны ити уоллар эмиэ тутуллуохтаахтар межпоселенческай диэн. Онон дьэ үрдээх үөрүүлээх туох түгэн буола турар. Тамара Никифоровна биикки идиэйэлээхпит. Бу суолга турпутка киһи умнугум яра турган баады. Бу куруук маннык суол баарда диэх курдук. Онон улаана те оҥхой маайтан бэтэрэ тохту оҥхойтон бэтэрэ тохту бу бооту уолугар диэри оҥоһуллубут истиэлэ оҥоруохха диэх хандар иннэ тохтуу иһир оҥорор. Онно массыына тохтуу иһирдэрин оҥорон онно хуруктаа бичиктээх кинээ онно үлэлээбиттэрэ ааттар уоллар бата дааталларын бата история ону ыччаттар били атын да дьоннор кэлэн иһэн ону тохтоону көрөллөр бу уол мачаалааҕы тутуллуур эбит диэн ону бу көтөрдөөх уолугар эмиэ сиэллэ оҥоһуллар Ити кэнники отон оҥоһуктара буолла дии кэнники даҕаны дьону билиэн наада эмиэ тустуу оҥорор үчүгэй баа эмиэ туохтаах архитектуралаах Маҥаас улугунна маҥааска тахсарга оҥоһуллуохтаах. Онно барыта онно бэлиэ оҥоһуллуохтаах. Оччоҕо эһигилээбикки барыта дьэ история кэрээтин бурдук онно бэлиэ турар. Онно ааһан иһин кэлэн көрөллөр. Уонна манна дьон үлэлээбиттэр диэн. Онон дьэ барыгытыгар махтал бүгүн үөрүүлээх күн. Онон дьэ билигин бу тоҥуо бугука үлэһиттэригэр бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Ара. Боотулуу нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын добун суруга туттарыллар Поскачин Владимир Семеновичка, Үөһээ Бүлүү муниципальнай оройуон аҕа баһылыгар, үйэлэргэ ыра санаа буолбут Боотулуу көтөрдөөх суолун туттарбыттар дьонуҥ-сэргэҥ ааттарыттан барҕа махтал! Бу Боотулуу кинигэ бу айы кулутаат мечеттан тахсы бэһис туома. Бу биэс томна. Бу биэс том тоқорхурлуут историялаах нэһилиэк бу Боотулар хакайын. Оны туттарабын, оны бу добун оны булара бу туох көтөрдөөхтөр ынахтарын үүтүттэн оҥоруу бу туох үүт продукция. Онно икки уорак, биир үөгэй, икки туох йогурт. Оны манна көтөрдөөх хопута бар. Биэс устуга, адамы бөдөм. Оны манна бэһэ көтөрдөөх эмис сөөтөн хүскө бербиттера малааһынга ол этиттен эмис эт. Боотулуу нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгын добун суруга туттарыллар Андреев Александр Ивановичка. Добун сурук туттарыллар Семенов Иннокентий Николаевичка. Добун сурук туттарыллар Поскачин Герасим Семеновичка. Добун сурук туттарыллар Данилов Егор Марковичка. Тонга экскаватор соппорыгар. Добун сурук туттарыллар Боротокова Валентина Петровнаға. Донго ВВК ФЭД булгактаргар. Добун сурук туттарыллар Миронова Тамара Никифоровнаға. Үөһээ Бүлүүтээҕи промышленность тутуу уонна сайдыы салалтатын тула тутаах үлэһитигэр дьүккүөрдээх, дьаныардаах үлэҕитинэн Боотулуу көтөрдөөх суолун тутуутугар 2019 сылтан саҕалаан баран 2021 сыл балаҕан ыйыгар өрөгөйдөөхтүк, үрдүк хаачыстыбалаахтык үйэлэргэ үлэлиир гына туппуккутугар Боотулуу көтөрдөөх дьонун ааттарыттан махтанан туран. Добун сурук туттарыллар Иванов Тихон Ивановичка. Добун сурук туттарыллар Сидоров Семен Михайловичка. Добун сурук туттарыллар Герасимов Анатолий Егоровичка. Добун сурук туттарыллар Воронин Роман Иннокентьевичка. Добун сурук туттарыллар Борисова Галина Семеновнаға. Добун сурук туттарыллар Дмитриев Нюргун Захаровичка. Добун сурук туттарыллар Андреев Егор Федоровичка. Добун сурук туттарыллар Алексеев Иван Ивановичка. Добун сурук туттарыллар Сафронов Иннокентий Ильичка. Үөһээ Бүлүүтээҕи промышленность тутуу уонна сайдыы салалтатын тутаах үлэһитигэр дьүккүөрдээх, дьаныардаах үлэҕитинэн Боотулуу көтөрдөөх суолун тутуутугар 2019 сылтан саҕалаан баран 2021 сыл балаҕан ыйыгар өрөгөйдөөхтүк, үрдүк хаачыстыбалаахтык үйэлэргэ үлэлиир гына туппуккутугар Боотулуу көтөрдөөх дьонун ааттарыттан махтанан туран Боотулуу нэһилиэгэ муниципальнай тэрилтэ баһылыгын добун суруга туттарыллар Миронова Тамара Никифоровнаҕа. Добун сурук туттарыллар Тимофеев Ростислав Станиславовичка. Баһылык добун суруга туттарыллар Минньигэс астаах Кухатов Макар Васильевичка. Добун сурук туттарыллар Товаров Илья Прокопьевичка. Добун сурук туттарыллар Николаев Юрий Викторовичка. Добун сурук туттарыллар Шадрин Евгений Николаевичка. Добун сурук туттарыллар Золотарев Иван Ивановичка. Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо анал аат иҥэриллэр уонна түөскэ көтөр бэлиэнэн наҕараадаланар Данилов Егор Маркович. Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо бэлиэнэн наҕараадаланар Воронин Роман Иннокентьевич. Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо бэлиэнэн наҕараадаланар Миронова Тамара Никифоровна. олохтооҕо анал бэлиэ туттарыллар Паскачин Герасим Семеновичка. Боотулу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо анал бэлиэ туттарыллар Иванов Тихон Ивановичка. Эҕэрдэлииргэ тыл барар. Көтөрдөөх учаастагын олохтооҕо Боотулуу нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии депутатыгар Тимофеева Сусанна Николаевнаҕа. Күндү манна мунньустубут Көтөрдөөх Боотулуу нэһилиэгин уонна Үөһээ Бүлүү салайааччылара биһиэхэ, биһиэхэ хаамай наадалаах буолбутун тутан үс сылы быһа тутан аҕалбыккыт иһин барҕа махтал буоллун уонна сайын биир ыйы быһа аллас иллэспит алласпыт табаарыстарбар эҕэрдэ буоллун. Биһиги буолла эрэйдэ баҕаны көрбүппүт. Хаас сайыҥҥы бородууктабытын ылаары, мэлдьиммитин, сэлээккэбитин ылаары, кредит да киириэ уохпутугар киирээччибит, иэс боҕо да киирээччибит, отуоппутун сылы быһа даҕаны төлөһөн да боҕо муҥнанааччыбыт, отуоппут билигин суох буолла. Санаатыбыт даҕаны үөһээ Бүлүүгэ барыахпыт, Боорнуга барыахпыт, мэлдьин сэлээккэ куттуохпут. Оттон биэнсийэбит кэллэр кыра-кыралаан да кутта сылдьыахпыт бо. Аха. Барҕа махтал буоллун уонна ыарыы ыалласпатын, тумут тумуннун, үчүгэй баайдык бары доруобай буолун. Үтүө тылларгыт иһин бука барыгытыгар барҕа махтал буолун. Суол оҥоһуллан арыллыбыт үөрүүтүгэр Көтүрдээх учаастагын олохтооҕо, өрөспүүбүлүкэ, улуус чемпион тракториһа, норуоттар доҕордоһуулара, үлэ албан аата орденнар кавалердара, Боотулуу нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, механизатор Николай Михайлович Максимов тыа сирэ авторскай ырыатын эһиэхэ бэлэх уунар. Көтөрдөөх буолан оҥорбут уонна оҥотторбут дьоннорго ис сүрэхпититтэн махталбытын тиэрдэбит. Уонна бэйэм авторскай өйөбүн ылбаан иһиллэбит. Таптыыбын тыам сирин, сайдам сайҕас дьоннорун, эһиги барыны кэрэхсиир, эргэ уйан дууһаҕытын. Ол иһин мин алгыһым, дьыл-дьыл сирим ахсын, дьоллоох буолуҥ, дьоһун буолуҥ, үөрэ Үөрэбин тыа-ыалыгар, үтэхтэниэхтэхпинэ, сандалы тула олорон, ириаллан бардахпытына, ол иһин мин алгыһыбын, тылдьыбыт сирим ахтын, яллах буолуҥ, яһны буолуҥ, үөрэкөтүн айан китин, яллах буолуҥ, дьон буолуҥ. Уонна өссө үчүгэй үлэни баарабын эһигиттэн. Күндү доҕоттор, өссө төгүл бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүнэн Батыны нэһилиэгин историятыгар кыһыл көмүс буукубаларынан суруллан хаалар бэлиэ түгэнинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Барыгытыгар этэҥҥэ буолууну, айымньылаах үлэни, ситиһиилээх үөрэҕи, дьолу, соргуну баҕарабыт!